Di siang hari ini saya mau mengecek sarang burung cennet. Kemarin saya melintas di sini, indukannya sangat lebar sekali. Setelah saya pantau, sarangnya ada di pohon jati. Tanpa berlama-lama, saya langsung naik untuk mengeceknya. Dan setelah saya cek, dan akhirnya baru bertelur. Kemungkinan telurnya 1 minggu lagi menetas. 1 minggu lagi saya akan kembali untuk mengeceknya.